Gelî gundiyê hêja, gelî civaka Êzidî, gelî mêvana hûn hemû tevda bi ser çava hatin. Îro em temelê bingeha xaniyê mala gund em davêjin. Bi rastî em karin bêjin bingeha taxa cara duyemîn tê avêtin. Cara yekê wextê taxa hat avakirin lê piştî 40 salî ku em ji gundê xwe dûr ketin. Ev cara yekê ya ku em temelkî halo pîroz em tavêjin lewma jî em karin bêjin ev temelê duyemîn ê taxaya tê avêtinê û lewma jî em bi rastî em hem ji gundiyê xwe di serî de bi fedekariya gundiyê xwe em ji wan spas kin û ev mala gund li hemû gundiyê me û civaka Êzîdî û her wiha dostê me teva pîroz bê û bi alîkariya camêra ev jî mitehtê me Elî Mele Pîrolo ji Selhê siheta wan xweş û heta niha temelê ku hazir kirina bi rengkî rastî qelîtek baş û kesê ku dîna jî bînin ku tişkî baş çê kirina û ez naxwazim zêde dirêj bikim mêvanê me hene gundiyê me hene tevda ser sera ser çava hatin û ev bingeha mala gund her wiha wek bingeha gundê taxa ya duyemîn em li we hemû pîroz kin û silav û rêz û ser xêrê bê. Ser xêrê be Rebbê. Ez kesê çav xebera pê min nezirê. Nezîr jî ber ku em keda me em ê wilo kin hêdî em ê îxtiyarê me. Ez jî bêjim ser xêrê bê û dilkî xweş bê û serketin ji bo we hemiçka û nazî tiştê ku gerek bû got û silav û rêzê min ji bo we hana û xatirê we. Ji gundiyê we teva re û ji gelê we teva re ser xêrê bî tiştê ji me bê em ê bikin û gelkî ser xêrê bî û xêr û xweşî bî û bereket bî înşallah. Ez Mehmûd im. Ez bi emrê Xwedê ji van însana ez bêma gelkî hina jê meztir im. Silavê min gundiyê min temama heye. Halla halla îro ser xêrê bê vaya betona salona taqa hat. Wê vala kin îro siba wê xelas kin înşallah û gelkî ser xêrê bê û kêfa me gelkî tê û halla halla bi tifaq tifaq tifaq. Yek ji me yexlîşiya bike gerek em wê yexlîşiyê bi qencî hal bikin. Heksê û berberiyê ev şixul çê nabe. Û ê ku danayê jî ew camêrî selhiya û betonayê jî beledî başxaniyê Midyadê ji reîs hatiya û gelkî tişkî baş a û kêfa me tê û silavê min we temama hena qerbalixê bi hev mekin dev mavêjin hev va şixula ev şixul tişkî ne baş e. Tifaq, tifaq, tifaq. Tifaqa bi rastî yekî gundiyê me yekî ne gundiyê me jî ku ew bê gundê me yekîtiya me wa însana ber bi hev bînê gelkî tişkî baş e. Û silavê min we temama hena û ser xêrê bê ji me temama re û înşallah em ê ez bêhima wê taze çê bê ev camêr wî ketiya vê salona gundê taxa Xwedê saxlema û înşallah wê wek zêrkî bimeşê û xatirê we û silavê min we temama. Bir jî silavê min wan hene û ser xêrê bî. Ser xêrê bî. Ez jî dibêjim wek Bozo Bacinî li ser navê gundê Bacinê ez li vê avaya biratiyê, avaya tifaqê, avaya hevgirtinê û gundê taqa ku gava yekemîn ji bo xatirê biratiya xwe û gundê xwe ev avayî avakirina em dibêjin siheta wan xweş, mala wan ava. Li ser vî asasî bi rastî jî ji loma dibêjin em çûne dîwana îlahî milwêdê dî xweşî û şahî serê hemû tiştî tifaq û tebayî gelî camêra, gelî êzîdiya, gelî gundê taqa. İltifaqa hev bin, win birê hev in, win ji hev kêm nabin û destê biratiyê bidin hev, destê avabûnê bidin hev, ev layiqê gundê taqa ya. Em jî dibêjin ser xêrê bê, weke oldarekî wa, weke xizmetkarekî wa. Ê êzdatî ez dibêjim malê halo layiqî avabûnê na, layiqî tifaqê na. Em destê hev dibigirin, em pişta hev dibigirin, em xwe li hev mezin nekin. Em kîj me xwe ji ê dirdeynê ewî qenca, ewî mezin a. Ez dibêjim ser xêrê bê û pîroz û bimbarik bê li gundê Taxa. Ê wela ez ê be koma ez gundê Taxa me ez bêjim em wextê hatiye cem me hemû bi ser çavê me xêr hatin. Û salona gundê Taxa înşallah li gundê Taxa pîroz bê û êzîdiya û miletê me hema kim milet e çi miletî bê ser çavê me hatiya û ser serê me de dêmekî dostên û miletê me ne û roja min ê xweş û xatirê we û ser serê me. Her zamanê ku ev band bê ser ew ê însanê guhdarê me bike silavê û rêzê germ ji taqa ji we temama re hene. Û tiştê gundiyê me tevî ye yeko yeko ez çavê we maç kim ez ê di ê ji min meztir destê wan maç kim ê ji min piçûktir çavê wan maç kim. Ez ser navê jinê taqiya bi tevayî ez bêjim. Ez dînê me, ola me bê çûma dîwana îlahî, min li wê dê dî xweşî û şahî, serê her tiştî tifaq û tebayî. Ez tifaqê ji gundê Taqar xwazim, ez wekheviyê ji gundê Taqar xwazim, ez biratiyê ji gundê Taqa xwazim. Ku gundê Taqa her hebin, win her hebin, win her hebin. Û Rebî heta dinya heye tifaq li nav miletê bindest bi tevayî, taybetî di nav Êzîdxanê de, û dem û wextê we bimînê xweş û silav û rêz ji we temama re û ji ser mala gund û heydê roja we bimînê xweş û dem baş û Xwedê germa tişkî ku serê me derketibê jî qisûrê meheşînê. Sihet xweş. Ez jî Kemalê Hemê Taqî wek ku hûn zanin em li vir in, em jî ji meha Nîsanê 24 ê wê bi ez li vir im. Ez silav û rêzê xwe şînim ji gundê Taqa hemûan re û ez van mêvanê xerîb ku îro li vê dê cem me sekîna xwe tevayî me kirine bi rêzdarî ez wan silav kim û ez bêjim silav û rêzê min ji wan re îşallah bi xêr û silamet hatin bi xêr û silamet vegerin. Û ya di dûa ji gundiyê me je re ez bêjim hezar carî Bi taybetî ser xêrê bê îro ji bo gundê Taqa rojik anamliya yanê rojik bi rûmeta herî qedîm û qedirgiran e. Bera Taqî zanibin ku îro li gundê Taqa tiştî baş hatiye avakirin û bera bi tifaq bin û ji îro pê va vê xezebê ji zikê xwe derêxin û we hemûa silav kin û silav û rêzê xwe heta bi Almanya ji wan şînim û sihet xweş bira ji te jî re. Ser xêrê bê amo. Kurdê Taqa jî ser xêrê bê Rebî pîroz û bimbarek bê li hemûa û bi tifaq hela hela bi tifaq û tebayî ji gundê Taqa hemûa ser çavê mer hatin ê li vê dê jî bi xêr û silamet hatîn û teba. Ser xêrê bê amo. Ez jî bêjim ev gundê ev xanî li gundiya tiştê temama pîroz bê ev xanî bibe xaniya lihevhatinê, tifaqê, biratiyê û xizmeta we temama qebûl e bê hatina vê derê xizmet kirina û alîkarî kirina destê we sax bê û xizmeta we temama qebûl û siheta we tev xweş ser xêrê bê û siheta te jî xweş birazê. Ser xêrê bê amo. Ez jî kê Seyfedîn gundê Bacinê em hatina li ser vî temelê hazir bûna. Em jî bêjin wek yextiyarê me ku temama got em jî gotinê wan re û ser xêrê bê û hela le bi sax. Ser xêrê be em. Ez Kurdistanê vî gundê ez serî de xîratina hemû mêvanê we yê ku tevlî vê şahiya me bûn bi rastî jî gundê Taxa em wek şahîkî kurdî vî xaniya dibînin em xîratina hemû mêvana kin û her wiha temelê vî xanî ji yê me teva em pîroz dikin. Ser xêrê be em. Ser xêrê be Rabî. Xêr û xweşî sibehê derbas bê û ne qefle çavê me hatin. Wa va gundiya pîroz bê. Ez xêrkirina vî miletê ku hatiye ez ya hemiçka kim destê hemû amade gundê Taqa re pîroz û mibarek be. Xêr bê, xweşî bê, tifaq û tevayî bê. Însanê zikê wî tişkiyê hebe ev xilata zikê wan derkeve der. Aşîtiyê bixwazin, biratiyê bixwazin, destê biratiyê bidin hev. Me nexemî ku têkê na, min ji bav na û silavê min tiştê gundiya heye ji yextiyara, ciwana, heta zarokê wan ez têm çavê wan. Xatirê we gundê taqa sed carî ser xêrê bê. Ser xêrê bê ji xalê. Were were. Amareyê bidin ser va hevalê jî. Gundê taxa hebûyî ba. Hêdiya hêdiya herekê vêrkê bavê jê xelas. Gundê taxa ebil we tevda pîroz bê ser xêrê bê. Ser xêrê bê. Ser xêrê bê. Ha. Herekê yekê bavê jê da bigirî bavê jê. Ha jê. Ser xêrê bê gundê taqa ra taqa wê ra sed carî ser xêrê bê. Ez yekê Yazî ez karim. Gundîno ev xêra ser xêrê bê. Ya tifaqê bê. Ya biratiyê bê. Ya rastiyê bê. Ser xêrê bê inşallah. Hesa xwe bilind ke hema jî. Ev salon bi emrê dewletê ye. Emrê dewleta Tirkiyê ye. Siheta wê xweş, mana wê ava. Emrê belediya Midyadê ye, ya Mêrdînê ye, xebera hema jê heye. Hîç ber hiç şibheş kesî çênebî. Dewlet dikeya, dewlet dikeya, dewlet dike. Xatirê we tevî. Ser xêrê be hema. Tekbîr xalê. Nekevin nekevin ha. خلصنا. Kiriya. Gelek miletê taqa û gundê taqa silav û rêzê min ji we re hene. Îro temelê xaniyê we ya ser xêrê bê û va mêvanê me jî hatina ser xêrê bê û bi xêra Xwedê hatin û Xwedê rêk xêrê di nav me de tev de vekê gundê taqa û em bêjin betona we ji niha de destpêkê de ser xêrê bê û ê ku ji Tirkiyê jî tehb dîna heta vir hatina Xwedê xizmeta wan qebûl bike û siheta wan xweş û silavê me dîsa li gundiya hene em hêvî ji Xwedê kin ku tu kes astengayê ev em mala gunda yanî kiş kê xeyrî jî bê ev ne ji bo berjewendiya şexskiya ya deh şexsiya ya gund hemiçka Gerek hûn nekin mehnî, heka hûn gundê xwe iz kin, heka hûn ji taqa xwe iz kin. Hûn ê ti kesî nekin mehnî û nekin mêhne hûn ê bê ev filan kesî halo ew şexsî başqe ye. Lê însan kî li tifaqa xwe xwedî derkeve ha îro wê hazir bê û wê hê jî li pey tifaqa xwe bimeşê. Û silav û rêz li cem me û ez xêratina mêvana jî kesê ku tehf diye heta vê derê ser çava hatin û Xwedê xizmeta wan jî qebûl bike. û xatirê we ji. Ser xêrê bê şima. Alo Şêrîn. Alo. Alo. Zîlê hay. Dexîlo mutexê dî bi derê dexîlo. Merhaba. Biday biday. Ser xêrê bê inşallah ji xalê. Kira çok halecim mebsut. Vallahi mebsut şey hoş hoş. Senden korkulur. Vallahi korkulur. Hatta iyi var Nasılsın? Sağ olasın. Sen nasılsın? Birbirinizi tanıyorsunuz herhalde. Bu o da kardeşimdir abi. Nasıl? Nasıl? Amca. الدعوة. Pass auf. Kamera aufnehmen. Halb so schlimm. Wir sind unter uns. Rok ne mavê lê nakin roka bes. Ha. Ne goneriyê piştre. Hat karê bike beroşka wir. Ayê goma bi koyê beroşkê. Kabîne teşta xwe. Na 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 hiç xeyala. Das ist ein, dein Ausstatt, wie gesagt. Ka qumrî. Çû bişo. Hediye hediye. Derlegan ki vani ew işte bin mani küçük ne? Safoki tiştena. Balak dever ki. Veci barki veci barki dize derim. Berdim. Hadi yok. Bas yero germe. Yero germe destek. Sen kendini safokat binin. Das ist unnötige Wasser. Hadi sen Ab kazana mazun hali şerime. Benim teber. Serxêrê be Rebî, ev tifaqa we, ev mala we, bê mala xêrê, ya tifaqê, ya biratiyê. Ser xêrê be hemû inşallah. Xizmetek baş kiriya gundê taqa we teva re ser xêrê be. Heta we tev ê xizmet kirî û ê nekirî. Hûn birayê hev in. Ser xêrê be inşallah hemû. ها جوجه خانه دیسا مرحبا جورا گلی گندیا دیسا بیجن مالا گند و تلتا همه گند و هر وها جواکا ازدی پیروز به سرفراز دیسا بیجن خوشبونا گلجنه خوشبونا به ماله برد غلزی هاتم. میمار ما امانی به آرشیتکت ما شمسدین آقا و سطح خوش همه توش سری دا وی دست کریا حتی خلاص بشی انشالله به سر ماله به کنترل هر تشتیم که امیدوارم هر تشتیم که را Ser xêrê be hemû inşallah. ها از مالپرک زار ما همو ازن صورت خو بگیرم. Ama var rahmet var bama var bama. Şerife alanı jük fazit şerife. Perê çêyê jî bidî.